Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre si nikelengi Tuhan Yesus. Terpuji Dibata ras meriah ukurta, kuga banci kita cidahken tetap metedeh ateta, ngerembakken diri ku Dibata, bage tetap mesikel ateta guna ndatken kebenaren katanta. Sekalenda silakoken ka e ras sicidahken ka e alu ngelakoken PA-nta. Anem gia tetap denga silakoken secara online, sabar-sabar kita, guna seh paksana kita banci pulung ras-ras. Tapi njaga kualitas ibadahta, tetap semangat kita ras tutus ateta, tentu sigejapken ulih kerembaken ras Dibata. Mari dage sibenahi PA-nta i bas paksa enda, perlebe ras kita rende i bas ende-endenta nomor 255, 255 siendeken ayat 1 ras ayat 3. Talenta si nibereken Dibatanta, jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe mberat, tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nogam. Maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekaru. Ersadalah min arihta kerina, make kata ras pedana, gelar ni Tuhan la tetap mulia, i je me teridah i bas lagu langkahta. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nogam. Maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekaru. Mari ras kita ertoto, toto kita. Reh ka kami ku adep-adepenNdu, o Bapa si ni Surga, ngataken bujur ras ermengkah ate. Sebab i bas kerina perdalinen kegeluhen kami anem erbage-bage pe, tetap lit kesempaten ibereken Kam man kami, guna ncidahken mesikelna ate kami nggeluh rembak ras Kam, dingen metedehna ate kami ndatken kata kebenarenNdu, Bapa, guna igeluhken kami. Janah sekali enda ibereken Kam kesempaten e, alu bancina kami er-PA ras teman-teman kami. Anem gia la terligen mataNdu natap maka la kami banci pulung ras-ras jumpa pedempak ayo. Tapi bas ingan kami sekalak-sekalak nari kami, Bapa. Tapi ersada kap pusuh ras ukur kami, guna mpermuliaken Kam ras ermetedeh ate ndatken kebenaren kataNdu. Bapa si ni Surga, erdandanken si e, tetap erpengarapen kami gelah KesahNdu si Badia, si nampati kami, guna ndatken kebenaren kataNdu ialoken kami namaken ku pusuh ras makekenca segedang-gedang kegeluhen kami. Alu bage i bas paksa si kuapana pe, ketandan kami anak-anakNdu si ikut muat bagin, guna nehi sura-suraNdu, nandangi tugas panggilen gerejaNdu i bas doni enda pe. Pedauh Kamlah dage perukuren kami ras si la ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami. Dingen Kam saja dage ngerana man kami, Bapa, sebab kami kerina enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu enda. I bas Kristus Jesus reh kami ku Kam. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, bahan PA-nta sekali enda iaturken rikutken bimbingenta, ibuat i bas surat Rasul Paulus man perpulungen Epesus. Epesus bindu 4 ayat 11 seh 16. Epesus 4 ayat 11 seh 16. Mari siperdiateken natsta enda ras-ras kita metenget i bas ngogesa bahanta enda. Bagenda kap isuratken. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage, dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage, lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang dingen ijola-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu, alu dem ate keleng, reh belinna kita, jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus. Ia kap takal, janah ku Ia me kerina kula e irakut, kerina ringring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e. Enda me kata ndai, sekali nari mejuah-juah ras salam sehat man banta, Mamre, teman-teman kerinana. Topikta ras-ras sada tujun. Siarapken kari arah bahan PA-nta enda sada bagin lebe rikutken bahanta enda iarapken maka kita enggo meteh maka gereja e erdalan kempak sada tujun, e me Kristus. Sipeduaken kari, gelah banci sipakeken garis besar pelayanan si itetapken kita bersama secara sinodal, jadi acuan program i bas erbage-bage dahin gereja, gelah seh ku bas tujun si niarapken kita, si iarapken Dibata pe, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi sope terdauhen kita ngerana soal golta arah bahan PA-nta enda, tentu natsta lebe i bas PA-nta enda sitelaah alu manjar-anjar, gelah sidatken kebenaran kata enda, alu bage kari seh kita ku bas topik renungenta ndai. Sada lebe, tentuna surat perpulungen man Epesus itujuken man perpulungen e gelah perpulungen e jine ngidah kai si tuhuna si menjadi rancangan Allah yang indah atas semua ciptaan-Nya, terkhusus pe manusia kerinana, gelah ipersadaken kerinana surga doni ras Kristus jadi kepalana. E me sura-sura Dibata. Janah si e banci jadi, e me alu mperlengkapi kerina rarasenna, e me kalak si tek e, jadi aron Dibata guna mewujudken kai si iuruken Dibata i bas doni enda. Jadi, e urut-urutenna, janah khusus bas perikopta enda, Paulus mpersingeti perpulungen kerina, uga Dibata sedemikian rupa ngaturken kerina kebutuhen jemaat guna mencapai misi ndai, jenda igambarken majekken kula ni Kristus. Majekken kula ni Kristus, bage kin. Enda si igarisken i bas bahan perikopta enda. Jadi, gelah banci pajek kula ni Kristus e, e me adi kerina bagian-bagian kula ndai, e me ringring-ringring ndai, tentuna sipahami e me kita kerina anak-anak Dibata, ringring-ringring ndai, banci iranggut ku bas iketen i ja Kristus me jadi kepala. Janah adi bage maka ringring ndai la banci lang pas bagi cibalna si isuraken Dibata i je. Jadi secara daging kula, tentuna labo banci mata tama ku tiwen, bage kira-kira, labo banci igung tama ka ku siku-siku atau nahe tama ku takal ras si debanna kerina. Ertina bahwa bage me kebayaken ras kiniulin Dibata, itetapkenna ringringna ndai kerina lit nge kari inganna, la lit si la lit inganna i bas ringring kula ni Kristus. E maka, uga kita erlajar ncibalkenca alu payo, seh maka pajek kula ni Kristus ndai, e ngenca si man pelajarenta, uga sura-sura Dibata senina Mamre. Jadi e dage. E maka guna mencapai si Paulus ndai ngingetken perpulungen Epesus, maka luar biasa Dibata guna nehi sura-surana ndai, Dibata si enggo mereken Kristus reh ku doni enda, jenari erdahin seh mate kayu persilang, nusur ka ku doni kematen pe, nangkih ku Surga, Ia erkuasa dingen ermulia i bas kenangkihenNa ndai. Ia mereken pemere-pemere man tep-tep anak-anakNa, tep-tep kalak si tek. La lit kesilahen, sebab la adil Dibata adili kesilahen. Persoalanna adalah apakah kita mampu mengetahui dengan benar apa kekhususen si ibereken Dibata man banta, guna erbansa pas kita ncibalken diri baginta i bas kula ni Kristus ndai. Secara si bertanggung jawab melayani jemaat, jenda isingetken piga-piga. Bagi bahanta enda, e menjadi penekanen pe, Ia ise e, e me Kristus si enggo nangkih ku Surga, si enggo nusur ndai, nangkih ku Surga. Oke, kin? Nah, Ia si mereken pemere-pemere man manusia. Maka lit deba jadi rasul. Jadi ia ditetapken Tuhan ia jadi rasul, erdahinlah ia alu mehuli, sue ras tugas panggilenna sebagai rasul. Lit deba jadi nabi. Adi itetapken Tuhan ia jadi nabi, nggeluhlah ia ras erdahin sue ras tunggal tugas panggilenna, rikutken pemere Dibata ras kesempaten si ibereken Dibata. Lit si idahikenna perberita si meriah, erberitalah ia alu mehuli. Lit si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Erdahinlah ia sebagai permakan, erdahinlah ia sebagai guru-guru. Dari segi si erdahin, me bage kin? Tentuna la kesilahen ka pe tep-tep anak Dibata lit kekhususen-kekhususen si luar biasa meherga, mulia, indah jujurken Tuhan dalam rangka banci kita mejekken kula ni Kristus ndai. Tapi secara jabatan gerejawi si isingetken ndai, e kerina tujunna adalah mperlengkapi anak-anak Dibata ndai, e me kerina kalak si tek ndai, gelah meteh kai kekhususen i bas ia ras ncibalkenca alu payo ku tengah-tengah perpulungen e yang adalah nggambarken kula ni Kristus. Kita ndai ring-ringna ndai kerina, bage me si icidahken arah bahan PAT enda senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, kerina e erguna adalah demi mperlengkapi ring-ring kula Kristus ndai, e me kerina kalak si tek, gelah ngasup ncibalken dirina alu payo ku bas uga ia iranggut ku tengah-tengah perpulungen sebagai wujud kula ni Kristus. Janah si kerina banci payo dingen benar ras terwujud alu mehuli, e me adi enggo iperlengkapi kemahen-kemahen Tuhan rarasna ndai, sada penandainta nandangi anak Dibata. La terpecah, la terpecah penandainta, sada penandainta, paguh kita i bas keleng atena ras pengajarenna si benar, seh maka isingetken, anem gia lit galumbang si njolah-njoleken, lanai burlah-burlih ukur, lit gia pengajaren si papak, penebu-nebu alu penipun si guak nina ndai, lanai. Seh maka la terganggu mewujudken kula ni Kristus, e me perpulungen gereja Tuhan i tengah-tengah doni enda. E dage secara teksta langsung banci sitangkap ras-ras i bas mbaca saja pe senina Mamre si ikelengi Tuhan. Janah teridah ka pe lit nge rusur gangguan-gangguan dari angin pengajaren si papak, penipu, penebu-nebuna si guak nina ndai me bage kin. Tapi di iperlengkapi dewasa kita mengenal diri kita di hadapan Tuhan dan mampu menempatkan diri sesuai dengan kehendak Tuhan dalam jemaat-Nya itu, maka terwujudlah apa yang disebut tubuh Kristus ndai senina Mamre si ikelengi Tuhan, ya kin. Jadi, alu bage, e me kepeken sura-sura Dibata. Jadi, e me visi misi Dibata menghadirken kita alu penebusen Anak Kristus i bas doni enda. Ya, lebe ge si garis bawahi senina Mamre si kelengi Tuhan. Secara bergereja, GBKP mengamini ini dalam menggariskan apa yang diungkapkan sebagai visi misinya GBKP. Tentu pasti labo nilah jenda nari, adi bas tahun, bas periode ndai misalna bage kin, jadiken kerina anak-anak Dibata jadi aron ni Kristus guna maba pasu-pasu ku bas doni enda. La lit kesilahen. Kerina kata iarapken janah bage me visi GBKP jadi aron Dibata maba pasu-pasu ku bas doni enda. Jadi bage me wujud kula ni Kristus ndai maba pasu-pasu, kerina teridah arah anak-anakna si muat bagin. Jadi e ka sigarisken alu kalimatta, janah em jenari me sijabarken kerina program-program sidalanken gereja subuk, baik secara persekutuan kategorial Mamre khususna. E maka sitandai gerejanta i ja itamaken Tuhan, uga gia kita memanage perpulungen ras pelayanan pembinaan, tentu labo nilah ku bas garis utama si itetapken Dibata ndai bas Kristus, e dahinta majekken kula ni Kristus. Saja ipajek kula ni Kristus bas doni enda, e me gerejana, ugane Jesus Kristus bas doni enda, maba pasu-pasu, maba si malem-malem, maba pengajaren si benar, maba usihen nggeluh i tengah-tengah doni enda, ncidahken keleng ate Dibata. E wujudna ge kene maka GBKP merumuskenna secara sinodal bage me. Alu bage dage maka situhuna gereja i bas kerina lini pembinaan pelayanan yang dia lakukan termasuk dalam persekutuan kategorial, bage ka nge senina Mamre si kelengi Tuhan. E maka GBKP enggo ka melayani jemaat secara persekutuan kategorial. Mamre, kita perbapan, Moria man pernandenta, Permata man anakta si mindo perana, KAKR man anakta si kitik denga seh ia remaja, Saitun man orang tuanta, nan dia bagian dari Mamre dan Moria juga, tapi enggo ka si ban ka lembagana Saitun. Nah, tapi situhuna bukan lembaganya itu, bukan organisasinya itu yang paling penting, tapi justru yang paling penting adalah itu adalah sekedar wadah. Sekedar wadah kita memproses pendewasaan iman bagi si ingetken ndai. Jadi, alu bage dage maka i bas kerina program kegiatan persekutuan kategorial mengacu ku bas pendewasaan iman anggotana kerina. Jadi, si em si ilakoken kita bas GBKP, e maka secara persekutuan jelma ndai bage ndai isingetken. Adi persekutuan kategorialna Mamre, Moria, Permata, Saitun, KAKR, i je ka kita mereken pelayanan, pembinaan, pengajaren, alu kerina bahan-bahanta termasuk bahan PA-nta, gelah tep-tep anggota persekutuan kategorial, adi sekalenda Mamre kita jumpa, tep-tep anggota Mamre siap ipake Dibata ncidahken rancangenna ndai i bas geluhta enda, ras uga ia mampu menempatkan dirinya sesuai dengan kiniulin Dibata si bas dirina ku tengah-tengah perpulungen alu bage pajek ni kula ni Kristus. Bage ka pe secara pewilahen, gerejanta si menganut sistem presbiteral sinodal membagi wilayah, la lit hierarki bas gerejanta, la lit si ganjang teruhen, tapi kesetaraan, tapi kita terikat dengan wilayah. Wilayah majelis runggun, e me katakenlah wilayah si paling sepi yang dibagi juga ku sektor-sektor, senina Mamre. Ibagi ka ku sektor-sektor, tapi secara wujud presbiteral sinodal, i ja para presbuteros, pertua-pertua, e me pelayan khusus genduari diaken, pertua pandita, muat keputusan, itu di sidangnya, e maka di wilayah terkecil ada di runggun, e maka sidang runggun nge ngenca muat keputusan. E maka runggun, klasis, di tingkat sinodal, ge me, bage kin. E maka situhuna telu e ngenca bas gerejanta adi ngerana soal muat keputusen, tapi labo e man bahasenta sekali enda, labo e man bahasenta kal, tapi si man bahasenta, maka di tingkat semuanya itu, si ilakoken kita, e nge kerina, e me pembinaan man warga gelah dewasa i bas erkiniteken, gelah terpajekken ku dalan Kristus. E maka bicara gia lit persekutuan kategorial Moria, bage ka nge, uga ka pelayanan pembinaan Moria, Permatanta, Setunta, kita Mamre, bage ka secara perpulungen jabu-jabu, bage ka si lakuken kita runggun-runggun kerina di tempat yang berbeda. Sada tujunta, e kepeken, majekken ku dalan Kristus, adi GBKP lebih operasional, gelah kerina anggota GBKP enda warga yang jadi aron Kristus maba pasu-pasu. Ku dalan Kristus ndai, e me persadan warga GBKP, si pahami kita, ras dahinna maba pasu-pasu. Jadi, adi labo terpantek ku dalan Kristus e, mungkin labo maba pasu-pasu si rehna bas Dibata nari, banci ka nge hubungen secara emosional kita nampati ras si debanna kerina bas doni enda. Tapi, erdandanken enggo pantek ku dalan Kristus bage me, wujud ku dalan Kristus ndai me, jadiken kita kerina jadi aron ni Kristus maba pasu-pasu ku bas doni enda. Jadi, e kerina si lakoken kita. Jadi, tidak ada hierarkis, janah yang membedakan kita hanya wilayah tadi. Kita wilayah Simpang Marindal, lit wilayah Gang Kolam, lit wilayah Mekatani, lit wilayah, ya, Padang Bulan kilometer 7, lit wilayah Kabanjahe, lit wilayah, wilayah e ngenca, tapi sada nge gereja bage kin. I je me kerina kita iperlengkapi guna nehi pendilo Tuhan. Jadi aron Dibata ndai, guna majekken ku dalan Kristus ndai, maba pasu-pasu bas doni enda. Alu bage, substansina pembinaan pelayananta sada. Tapi tentuna, operasional tugas panggilen jadi aron e tentu berbeda, tentu berbeda. Beda i Taneh Karo, uga kita jadi maba pasu-pasu i Taneh Karo umpamana, bage kin enda. E me, alu banci muat bagin kuga gelah min teman kerina si perjuma i jah, banci pentar erjuma, pentar mengelola hasil jumana, jumpa keadaan pasar, mungkin skill si e ka si perlu silatih guna melayani warganta i je, seh maka tetap kalak nandangi kalak si deban, maba pasu-pasu ia. La ka persaingen si ketat i je. Berbeda ka kita i jenda. Jadi mungkin bentuk wujud operasionalna kita maba pasu-pasu ndai berbeda. Jadi perbedaan si erbansa mungkin lit bentuk-bentuk yang dalam program kegiatanta ada spesifik-spesifik, ada kekhususen-kekhususen di masing-masing wilayah. Wilayah Simpang Marindal, lit ka kekhususenna. Jadi la ka banci sipaksaken, adi kami jah enda kap ban kena, kena engkai maka la e ban kena program kena. Program itu boleh berbeda dalam bentuknya, apalagi muaranya nanti dalam bentuk operasionalnya ku bas kegeluhen, tapi substansina e me tetap kerina ertanggung jawab gelah muat bagin majekken ku dalan Kristus, man maba pasu-pasu bas doni enda. E dage senina Mamre si ikelengi Tuhan. Bage me keberadanta i bas paksa enda, alu bage malem ateta adi tambah wari, tambah terwujudna ku dalan Kristus ndai. Tapi adi kerina bagin-bagin ndai, maka kita pe Mamre rukur ka kita. Uga ka dage pembinaan Mamre alu mehuli gelah kerina muat bagin, kait alu muat bagin i bas dahin-dahin gereja. E kap tandana enggo iragukenna dirina ku bas kula ni Kristus ndai, sue ras potensina, ikut ia muat bagin majekken kula ni Kristus ndai maba pasu-pasu bas doni enda. Adi secara penungkun bahan diskusinta, isingetkenna i je, ndai enggo isingetken arah lebe. Kai nge tujunna maka Dibata mereken pemere si pelain-lain man banta? Adi ndai secara jabatan gerejawi isingetken, e kerina ertujun guna memperlengkapi rarasen Dibata, gelah seh ku bas tingkat kedewasan Kristus si sempurna, penandainta sada nandangi Dibata. E maka ibagiken secara pelain-lain, gelah semua terlengkapi, dan semua saling melengkapi, dan semua saling membutuhkan. Seh maka terwujud kula ni Kristus. Jadi, adi seri kerina me la ka banci saling membutuhkan, kerina hanya bentuk itu. Jadi, bage me kepeken kiniulin Dibata, adi secara teksta sinen i jenda senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jenari secara operasional, siumputi bas bahan diskusinta ndai, kuga nge pengalamenta kinca enda i bas runggun nusun program kerja Mamre i bas runggunta. Enggo nge ilakoken alu makeken pemere ntah potensi si lit bas Mamre? Kuakap jadi perenungen man banta bage kin enda. Ya, kuakap sada bagin enggo, enggo. Tapi tentuna masih perlu kita mendalami lebih jauh apa yang menjadi talenta potensi si lit bas kerina tep-tep temanta Mamre enda, ras pasti ate Tuhan maka berekenna e igunaken guna kemulian Dibata, mewujudken kula Kristus, maba pasu-pasu nina GBKP ndai, ikut ia umat bagin. Jadi la general saja kerina, tapi semua dengan kekhususannya muat bagin. Jadi kuakap sada bagin enggo, tapi kuakap mbue denga kita perlu erlajar bage kin. Jenari berikutna enggo nge kerina bidang nusun program alu sada tujun si seri. Ya, adi kuakap enggo bagelah. Anak megia bentuk kalimat. Tapi kuakap perlu ka nge si dalami penungkunen enda. Adi kuakap secara substansi, ya, enggo bagelah. Tapi secara realita yang nampak dalam penampakan kegiatanta e, adi sempat kam misalna merasa bersaing, merasa ada permusuhan, merasa orang lain cari sesuatu, kita ketadingen, adi bage nge perasaan, berarti langa me seri pemahamenta i bas nusun programta ndai. Padahal hakikatnya bentuk apapun yang dilakukan di Mamre sektor enda misalna, bentuk apapun itu, substansinya adalah dalam rangka mendewasakan warganya, ras makeken kekhususenna melekatkan diri ku bas kula ni Kristus, ras maba pasu-pasu ndai. Kita bas sektorta enda programta, tapi substansina uga gia program e, situhuna maba warganta ka guna ngasup ncibalken dirina rikutken potensina igunaken guna kemulian Kristus. Jadi perlu jadi catatenta seh maka labo si perlu sipaksaken seri kerina programta, tapi substansina yang menghakiki seri kerina palasna, seri kerina payaken, bentuk wujudnya nca berbeda. Alu bage, banci i ja pe Mamre, siakap e bagian dari kita, ras sedang dipersiapkan terus untuk guna permuliaken gelar Dibata. Alu bage, lanai banci lang reh pedasna, reh tangkasna wujud kula ni Kristus e, ras kai si jadi kerinduan gereja Tuhan sejak kita berjemaat GBKP enda, kita kerina jadi Aron Kristus maba pasu-pasu bas doni enda. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nuriken kami, peringetken man kami maka tuhu erbage-bage kal pemere-pemereNdu kerina. Man tep-tep kalak si tek man baNdu, Tuhan. Tapi e ngatakenca lit kerina ingan kami ras bagin kami, guna mewujudken, majekken kula ni Kristus. Ras alu bage banci gerejaNdu maba pasu-pasu rikutken kehadirenndu jine i bas Kristus i tengah-tengah doni enda. KesahNdu si Badia nampati kami makeken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken persembahenta man Tuhan, rende kita i bas ende-endenta nomor 381, 381, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Sura-sura Jesus bangku, ersinalsal tetap, nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Jesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Kupindo Jesus nampati, jaga pusuhku e. Gelah ngasup ersinalsal, ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, em si nisuraken Jesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. kita, ertoto-toto kita. Bujur Bapa, i bas keleng atendu si tergejap man kami, terlebih kami beraktivitas, idampingi teman-teman kami rarasendu kalak si tek, raduken masyarakat si sekitar kami, Bapa. Nggejapken kiniulinndu si enggo ndilo kami jadi anakndu, ras maba pasu-pasu bas doni enda. Semangat setia tutus ate kami i bas ngelakoken pendahin kami, rikutken pasu-pasundu si mpar igejapken kami, Bapa. E maka malem ate kami kerna si e. Tetap paksa kami ngataken bujur. Janah bujur Bapa, i bas paksa enda pe kami ndatken kesempaten bereken persembahan guna kiniulin gerejandu, guna persadan kesaksian pelayanen nehi pendilondu cine. Bapa si ni Surga, endesken kami diri kami, jabu kami, dahin kami, usaha kami, ras kerina si tersangkut paut ku bas kegeluhen kami enda. Gelah e kerina ilakoken kami i bas terang keleng atendu cine, ras i bas palas si ngena atendu, i bas perayaken rikutken peratenndu, alu bage tuhu-tuhu kami jadi bagin i bas rancangen si mehuli kal si tetapken Kam nandangi gerejandu, nandangi kami kerinana. Terpuji Kam Tuhan i bas bancina kami muat bagin i bas PA enda. Tetap meteh ate kami gelah tetap banci kami muat bagin. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam. I ja seharusna min ndai GBKP enggo ka ngelitken, garisken garis besar pelayanenna untuk 5 tahun ke depan. Janah e jadi acuan man kami kerina guna nusun program-program kegiatan, subuk i bas persekutuan kategorial, bage pe pewilayahan perpulungen kerinana. Tapi Bapa, tertunda dan lit pergumulen kami. Tapi tek kami Bapa, seh paksana banci igarisken kami garis besar pelayanan 5 tahun ke depan e melalui keputusen sidang Majelis Sinode. Sabap e endesken kami persiapenna, seh ku bas pelaksanana kari si rencanaken kami 2021 si seharusna tahun enda kin. Tapi tek kami Bapa, la e kari ngkurangi kualitas garis besar pelayanan enda, ras jenari kami banci kari nusun program kegiatan kami ka tep-tep tahunna 5 tahun ke depan, guna nehi sura-surandu, si iangkai kami bas paksa enda tetap e me majekken kula Kristus, ras maba perpulungen kerinana muat bagin nehken misindu i tengah-tengah doni enda. Bapa si ni Surga, endesken kami rencana e ku bas tanNdu saja. Jenari tetap ertoto kami ku Kam kerna perdalanen gerejandu secara menyeluruh. Gelah min i bas kondisi si bagenda tetap berkualitas ibadah kami ku Kam, Bapa. Pasu-pasu Kam bentuk-bentuk pelayanan si lakoken gerejandu i bas kondisi enda, la ngkurangi kualitas ibadah e, ras la ngkurangi semangat kami ertutus ate mpermuliaken Kam ras nggeluhken katandu. Seh kari paksana pulih keadaan. Em ketehen ate kami, Bapa, guna si e tetaplah jujurken Kam kiniulin man kami guna memulihken keadaan enda. Vaksin si iarapken kami pedas terwujud. Jenari ni me si disiplin kami ndalarken protokol kesehatan. Ras kerina kalak si paken Kam guna melayani secara langsung, subuk orang-orang medis ras si debanna kerina, termasuk kami enda ipasu-pasu Kam. Kawali Bapa, si penakiten pepalemken, si kelungen ranaken lit keluarga si nadingken doni enda ngadap man bandu Tuhan, Kam ka si pegegehisa sengapulisa. Umputen kerina dampar kegeluhen kami pe, endesken kami ku bas tanNdu raduken bangsa negara ras pemerintah kami kerinana pe. Terpuji Kam Tuhan, enda toto ras pingko-pingko kami, raduken persembahen kami. Isehken kami bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, salah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta, salam sehat, peanta nggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna. Bujur.